Khrihfa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 July ni 20 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi thawngtlangtar hna cu Youth for Myanmar hruainak in Mizoram ralzaam bawmhnak an pek hna. Inn 500 leng khanghpiak a tongmi Ashihzi khuami 2000 leng bawmhnak an herh. Ukraine venhimnak zung lei ah hlathlainak an tuah. Kum 81 a simi Thailand pa pakhat an fir i an thahmi kong ah Myanmar mi pahnih an tlaih hna. Zatlang ṭhanchonak rianṭuantu company pawl kong ah CDF Mindat nih cathanh an chuah timi pawl an si lai. A hmasa bik ah Youth for Myanmar hruainak in Mizoram ralzaam bawmhnak an pek hna timi tlangtar ka chim lai. India, Mizoram ah hram a bunhmi Youth for Myanmar phu hruainak in July ni 18 ah Mizoram chungah a ummi ralzaam camp hna ah an herhmi thilri bawmhnak an pek hna tiah Khuanutung Burmese nih a langhter. Youth for Myanmar nih June ni 19 ah a tlami Daw Aung San Suu Kyi chuahni philhlonak T-shirt zuarnak in an hmuhmi Women for Justice, KCST, Dawrpui, biaknak lei le pumpak hlutmi vialte fonh in an hlutmi hna tiah theih a si. Inn 500 leng khanghpiak a tongmi Ashihzi khuami 2000 leng bawmhnak an herh. Sac ralkap nih khanghpiak ruangah inn 500 leng a rawhnak Sagaing ramṭhen Kale peng Ashihzi khuami 2000 leng nih eidin bawmhnak an herh tiah theih a si. Sac ralkap pawl an rat tawnnak lam in ra loin a dang lam in an ra i phone line le internet line zong a rawh caah thilri i put manh loin zaam colh a si tiah Ashihzi khuami nih DVB ah a chim. Hriamngan nih a khen ruangah a pawngkam khua phungki sianginn le lei ah thlamsak in um a si caah eidin le ngandamnak lei zohkhenhnak a herh ko tiah kahdohnak chungah sii a tlamtlin lo i a fapa a thimi nu pakhat nih DVB ah a chim. Ashihzi khua cu sac ralkap nih May thla thawk in an khangh hi a si i inn 800 chungah inn 500 leng a kaang i mipi 2000 leng eidin an har. Ralzaam bawmhnak pawl a phak khawh nakhnga lam a har tuk tiah Ashihzi khuami pakhat nih a chim. Kale peng ah sac ralkap nih a khanghmi inn 2000 leng an si cang. Ukraine venhimnak zung lei ah hlathlainak an tuah. Zung pahnih i a lulei a simi minung pahnih cu an rian in an dinhter hna hnu ah Ukraine president nih rian ngeitu minung 28 cu an rian in a dinhter hna tiah theih a si. Ukraine raltuknak lei kap i minung pawl hlathlainak kan ngei tiah Volodymyr Zelensky nih a chim theih a si. An rian ah hlawhtlinnak hmuh a si lo caah atu bantuk in an tuah a si kong zong a chim chap. Venhimnak a lulei simi Ivan Bakanov le sihni Irina Venediktova hna cu an rian in a dinhter hna hnu ah an rian in chuahter ding kong zong aa ruah lio a si kong a chim theih a si. Mahka lei zung pahnih ahhin Russia he aa fonhmi milei rawitu an um tiah President nih a chim fawn. Atu bantuk an tuahnak hi ralkap le dohthlennak ah ṭhawng chin in an kal khawhnak ding ah Zelensky nih a tuah hi a si lai tiah micheu nih an ruahdamh kong zong theih a si. American nih an chim dan cun Ukraine he kan i pehtlaihnak hi minung pakhat pumpak si loin a bu in kan pehtlaih hna hi a si tiah American ramdang lei vunci Ned Price nih a chim theih a si. Russia nih tukdohnak kong ahhin American nih cun Ukraine he i fonh in pehzulhnak kan tuah rih ko lai tiah a chim. Rian in dinhter a simi Irina Venediktova cu Russia he i tukdohnak kong he pehtlai in hlathlainak an tuahmi pakhat a si zong theih a si. Kum 81 a simi Thailand pa pakhat cu an fir i an thahmi kong ah Myanmar mi minung pahnih an tlaih hna. Thailand ram thlanglei Yangon pengkomh ah kum 81 a simi Thailand pa pakhat a thli in an hruai i an thahmi kong he pehtlai in Myanmar mino pahnih an tlaih hna tiah nizan chuahmi Bangkok thawngzamhnak ah an langhter. Kum 23 simi Zaw Myo le kum 36 simi Khim Maung Zaw cu Yangon pengkomh biaceihzung nawlpeknak le palik nih nikhat ni ah an tlaih hna tiah theih a si. Anmah nih Thanu JD tiah auhmi kum 81 simi pa pakhat an tlaih i Time Bird phaisa nuaih riat an hal tiah theih a si. Mah an tlaihmi putar pa a fale pahnih zong Thailand ramkhel lei a cawlcangmi an si tiah palik bawi Surachet nih a chim. Kharaburi pengkomh Pachet peng Raba dum pakhat chungah Thanu JD an thahmi ruak cu July ni 10 ah an hmuh. July ni 9 ah a fapa pakhat nih a pa a tlaunak kong palik sakhan ah phone in thawng a thanh hna bantukin mah zanlei suimilam 6 le cheu hrawng ah Thanu atu sinah minung pakhat nih phone a chawnh i Thailand phaisa batch nuaih riat a hal tiah a chim. Mah hnu cun a zan zan in palik nih an kawl i a thaizing ah a ruak an hmuh hi a si. Putar Thanu a lu cu fung in an tuknak kong le a thimi a ruak zong tikhur hlun chungah an hlonhnak kong mah Myanmar mi pahnih nih sual an i phuang tiah palik nih a chim. Zatlang ṭhanchonak rianṭuantu company pawl kongah CDF Mindat nih cathanh an chuah. Mindat peng chungah ṭhanchonak rianṭuan aa timmi company pawl cu Mindat peng mizapi uknak nih an rian pehzulh in ṭuan ding ah an cohlan hna tiah theih a si. Mindat peng ah ṭhanchonak rianṭuan ding aa timmi company pawl cu mizapi caah zawnruahnak lungthin ngei in an rianṭuan ding ah kan cohlan hna tiah Mindat peng mizapi uknak nih cathanh an chuah. Tender a hmumi nih rian nan ṭuan tikah nan ṭuanmi a dikfel maw dikfel lo ti cu Mindat peng mizapi uknak le CDF Mindat i bawm in sermi rianṭuan ning chektu committee nih ṭha tein kan in check hna lai tiah an langhter. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.